Locual cu bo ta haya fraccion avp y fraccion avp plus, dus señor Mike Eman, señor Mike de Meza, señora Wyatt Ras y señora Gerlien Croes, nan a vota contra. Awor mi pregunta na nan ta, ora cu nan ta vota contra esey ta nifica cu anan si ta pro e bendemento di permiso di taxi? Tur e 50 añanan cu nos tin un vergunningstelsel, ke men tur gobiernonan di mep tambe, Ku nan a promové korupshon. Gobièrnu òf e frakshon di mep a bin ku un moshon kaminda ku nan kier a habri porta pa e lokual nan ta hasiendo aki awe i habri porta ei ta pa bin mas korupshon pasobra nos ke wak e lista ku señor Urso Arends tin pa bai duna nos ke wak Si el a krea un forma transparente di aplikashon. Si e ta bai duna otro hendenan oportunidat pa apliká. Mi ke wak e openbare solisitasi pa hendenan por haña taksista. E kos ki ta puru mintira, usa integridat. Bo ta yena ki dena ku ruman ku primo, bo ta yena gobièrnu ku ruman ku primo, anto bo boka ta yen di integridat.